Moi, je m'appelle Guy Parfait. Si vous êtes abonné, veuillez vous abonner. Aujourd'hui, on va atteindre jusqu'à 4 000 ou 5 000. Ok. Let's go.
Relax-vous. On y va. On va donner notre examen. Let's go, on y va. C'est ici.
continue sans utiliser. Ça continue. Let's go, on y va, ça pété. On a toujours nos deux clés à utiliser.
remercier. Je rappelle de ça, j'avais vu certains un record de 5 minutes, mais là, ici, 25 minutes. C'est mon dernier point. Dans la vie, j'ai fait 2 sens. Je mets, c'est fini. Merci à vous qui m'avez suivi, veuillez vous abonner. Donc je rappelle, au départ j'avais besoin d'atteindre les 100 000, mais là je suis à 46 600 et quelques. Je vous remercie et si vous êtes nouveau à la chaîne, veuillez vous abonner. Merci de votre participation.